Pok ebet ken gant Lizanna, ur gontadenn gant Céline Lamour-Crochet, bet treset gant Anna Zilis. Ne blij ket ar pokoù da Lizanna. Tamm ebet. Displijus, heugus, rukunus e kav anezho. Ingal e pouez he zud koulskoude, ha kreñv c'hoazh. Lizanna karedig ro ur pok d'an intron hegarat d'he zrugarekaat evit he frof, mar plij. Met ingal e nac'h Lizanna, mouzhet he fenn. Na rin ket, ne blij ket din ar pokoù. Vo ket ken Pikachu. Tud zo a gompren en ur mod memes tra ha ne roont dezhi nemet ur pok. Met reoù all a zo sot gant ar pokoù ha reiñ a roint daou, tri pe bevar fok zoken. Pevar fok evit lâret demat, pevar fok evit lâret trugarez ha pevar fok all evit lâret kenavo. Ar pezh a ra 12 pok. Devezh Kalanna 'vez an hini gwashañ evit Lizanna. Aes eo dezhi kompren e vefe etet ar bloavezh mat gant an dud. Met perak 'vefe dav reiñ pokoù a-vil-vern? N'eus ket em pokoù evit bezañ eürus. Ha na c'heller ket ober hepto koulskoude, heñvel 'vez bep bloaz. Gwall hunvreoù a ra Lizanna abalamour d'ar pokoù zoken. Redek a ra, hi ha poursuet e vez gant pokoù a bep tu. E mod ebet ne c'hell kas anezho kuit. Heuliañ a reont anezhi a-dost, c'hoant ganto pakañ anezhi. Un noz e ya he zud e fulor. Lizanna, ret eo dit ober strivoù. Ur pok n'eo ket marv mil-den. An dud a soñjo n'out ket bet savet mat, met da vamm ha me n'omp ket evit asantiñ. An noz-se e voe disheñvel gwallunre Lizanna. He mamm a lakae anezhi da zebriñ soubenn pokoù ha leñvañ a rae dourek ar plac'hig. Met ar vamm ne rae ket forzh hag e poueze. Ul loiad c'hoazh 'ta. Goude ar gwallunre-mañ eo bet kaset Lizanna da welout ur bsikologourez. Hag homañ a displeg. N'eo ket gwall strikt. Kalet eo penn ho merc'h, met cheñch a raio gant an oad sur a-walc'h. Boe an emgav-se ne bouez ket he zud warni. Met ken displijet eo Lizanna gant ar pokoù ken e kroget da renkañ anezhe e rummajoù disheñvel. Gant ar soñj da doull-bac'h anezhe Da viken. Da gentañ emañ ar pokoù iodek pegus koavennek. Tud zo a vez tonennadoù dienn ganto war o muzelloù. Ha pa rit pokoù war ar seurt muzelloù, pe aon da chom peget dionte da virviken. Petamant ez eus ar pokoù hag a laosk roudoù pep lec'h. Ken ru e muzelloù an intron livachoù, ken e laoskoint merkoù war an divjod. Ha goude e vez dav frotañ ha difrotañ kreñv-kreñv evit diverkañ anezhe. Bez' ez eus pokoù flemmus ivez. Ne blij ket da Lizanna pokañ d'an aotrou Barweg, mignon bras he zad. Goloet eo un hanter deus he zremm gant ur barv stank ha du. Ha kerne Lizanna goude. Diwall, flemm a ray. Bewech e teu dezhi ar soñj emañ o frotañ he divjod douzh un orjalenn. N'eo ket plijus tamm ebet. Daoust hag-eñ 'vez roet pokoù d'an heureuchined? Ben 'vez ket evel-just. Pokoù an amezegez a vez renket e-touesk ar pokoù bosek. Jentil-bras eo an amezegez met burbuennek-tout eo e dremm. Ouzhpenn-se eo burbu gant blev warno. Aon 'neus Lizanna e tarzhfe unan anezho. Ha da c'houde e teu pokoù babousek ar re vihan. Peurliesañ n'eo ar babigoù restachoù deus o fredoù tro-dro d'o ginoù. Da zibab zo lipig tomatez pe chokolad. Hag alies-tre e vez un dakennig a-ispilh douzh beg o fri bihan hag homañ d'en em gaout war o jod goude ar pok. En ur rummad all emañ kenlabourerezed mammig Lizanna. Evit bezañ sur da gaout ur c'hwezh vat a-hed an devezh e skuilhont ur voutailhad frond warno o-unan bep mintin. Ken kreñv, ken mezewelus, ken pounner eo o c'hwezh ma teu poan-benn deoc'h diouzhtu. Hag a ra vat disoñjal briatadennoù ar re gozh avat. Ken laouen e vein o welout ac'hanoc'h ken e stardoin ac'hanoc'h kreñv betek mougañ. Goude seurt gwall avanturioù, Lizana n'hall ket karout ar pokoù. Hirio eo deuet d'an amezegez hag he niz Sloan da evañ ur banne kafe. Sellout pizh a ra Lizana ouzh dremm ar paotrig. Ne beg ket he divjod. N'eo ket ru e vuzelloù. Takenn ebet diouzh e fri. Skañv he c'hwezh. Kompez he zremm hep an disterañ burbuenn pe vlevenn. N'eo ket Sloan evel ar re all. Tostaat a ra Lizana neuze, lentik. Gant un tamm anken e kinnig e jod, ha pebezh souezhadenn! Flour eo ar pok, dous evel ur valafenn. Kinnig a ra Lizana e jod all evit bezañ sur n'he deus ket hunvreet. Gwir eo, skañv-kenañ ar pok, 'wel ur flouradenn. Ha plijet e vefe gant kement-se? E-keit ha ma komz he mamm gant an amezegez e teu ar plac'hig soñj souezhus an daou bok eskemmet gant Sloan da vare en em saludiñ. N'eo ket dav pediñ Lizana da reiñ daou bok dezhañ. Dinec'het eo he zud a-benn ar fin. Gallout a ra Lizana padout ar pokoù. An istor-mañ ne lâro ket ha dont a raio an niz da vezañ amourous outi, pe ne raio ket. Met abaoe an deiz-se e plij da Lizana pokoù zo. Hag hi d'ober hunvreoù kaer zoken. Leun a bokoù dous.